Johnny Ri yang ku pangbai jonom habai peterbai pelawai durung layu itu sudah nak bom tak pikir nei bisa sampai saya dia pikir bom ini berai nei larai dai ko hai ja dorm percaya habra kan birat kita mencuk warning helang de ma bi warning a nang jesibang kin nem kenti palam nanai nang sikka bu amana begat cibu pedal de jebla sim nang Nanggo rokom dehani, gyani, bemele mohabjasin, bai rokom nengah gimani gerbo janam hua, bekainya jonmo ase budine, jonmo, ar jonmo ni thakani janam mananggo, bima samskar, haba pusabnai haba yang marakum jananggo, begobang batra dongo, bungna thangla beyep kontani lama, kasih lama penyela. दा ओंखायनो बिराद सुंथाबै फैबाय जों आदर्शखौ हमाब्ला गुरु हमाब्ला जोङो बे गुरु हमनाय माने दहायनो बुंबायना जानाय लोंनाय बेखौ जोंनाथ' लुबैनाय गैया बे जानाय लोंनाय सस्थ'नि देरिजों जोंनि जानाय लोंनायखौ जों कन्ट्रल खालामनो हायो दि खालामबायबा नों गुरुखौ माने नोङो मा मावनो मोना जोंहा दंखायो जोंनि लेंहरजानाय आलासि सार मानगेरेट फोरोंगिरि आलासि बिथांखौ जोङो जौसाङाव दैखांनानै लाबोनो सानदों बिथाङानो जाहैबाय जोंनि नायल'जाल' रायजो सभानि एमपि जों बिथांखौ मागोनां हेमेन्द्रनाथ ब्रह्म सारखौनो जौसाङाव लाबोनो थाखाय खावलायनाय जाहैबाय बिथांखौ जों गांसे आर'नाइजों बरायगोन अनिरुद्ध बिथां नोंथाङा आर'नाइ Nanggung siapa? Hah? Mana lagi? Di bulan saya. আপনাদের হৃদয়ে সেই অমৃত কথা বলবো Assalamualaikum Pak.